Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moge kanun baindé 1 tarík Ogostor mazé, mani 2 din age. 1 tarík Ogostor mazé e bagiye kanun baindé digilar goijjé dé goto rait giyói de híbar mazé, 2 taríkor mazé. Tará bisar gorér buli hoiyóre. Yián hoiyúm de next dusra clipor mazé. Tóile ehónor juabot zibá uggúa nuinná accíl, ar uggúa gorgó gasór sáyar tole boiyóinna, sára loinna, duyus ibni duyus, zibá Nozir Ahmod sáb, híbar kiccú hotá. Te eneriya aró ziín niki Rohingya Themedo Bosomugri Ataullah sábottí kissú maincé sual gorér. Sual gorér de híin tuáñre juab dibo né? Alaidda, begairoitta, alaidda sual, begairoitta sual. Ar ziínor de asé, ót sára. Añárar eçé dukket talaile baricá ekka tuwa óile táke. Iínor honó tuwa udda nái. Tuwa sára hítara yó sual gorí boi táke. Hattú sual goré só, dhikkuwa dóriyoré. Bas, fise fise zai no farór, duróttu lota ekka laitor fót dóri dóriyoré añçor. Toi añí deiyó no fari, añí deiyó no fari, hítararé sára soliyó no fari. Tarár hotá no hoilé añáttu ar hotá nái. Añí deiyó no fari hítararé, hítararé sára soliyó no fari, tarár hotá no hoilé ar hotá nái. Hotá ebbere furaite furaite hoçé foóñiccói, hóde, Ataullah sáb, tuñí yián ekka juab di aiccó. Yián ekka juab di aiccó. Añár hotá oinno maincé juab dibolla, éilla honó súrote hal, honó manúic Arkanor mazé foida no. Ó Allah. Keén goittám? Hindustánot gile gorur dam beci, solor dam beci. Bormát gile cúoror dam beci. Eçé aile jamalor dam beci. Amerika gile mucakkalor dam beci. Ek ek zagat ek ek dóilla dam. Te en hoilé ki hoitám, manúic óurot fori giyói. Tóile foila cúrot Nozir Husenor giya nani ki nam hoó, añárar Lomboccoror Nuinna bái dairek telifón maijjé, bahádur manúic. Fusár goríyore hoódde, añára dhahait loraidde. Ítarattú Nuinna báiyottú bóle eçé báiyain asé, añáre dóitto aibó. Jazakallah khair. Húnikiyór bafor góror dut ná hái, húnikiyór hána ná hái. Ziyán koumolla faidó, yían goijjí dé. Bakiyó hóraf óiye fán lailé fusár goittó aiccó, yar baade aiccó dóribolla. Kiyá, atikká ma zukoré thak uggúa dilé zuke uggúa de. Kiyal gora foribó dé, thak zuke uggúa de. Tóile Nuinna báiye hoitó saádde ki, hóde añára dhahait loraiyí dé. Iín hóde 2012 lóti añáráre dhahaiti gorédde, dhahait loraiyí dé enkor. Dhahait loraiyó dé óile tarár beçiyain dhahait de niki, tarár beçiyain húdun aníyore kiyólla mosóit gelaijjó. Tarár beçiyain húdun aní kiyá mosóit gelaijjó. Tarár beçiyain dhahait de niki? No. Tuñí manúic, tuáñrar part ziín asé, taráre lorodde part ziín asó, iín nahók. Kiyá? Hítarar beçiyain zettót aníyore mosóitot golaijjó, beçiyain iín, Allah billah tillah mor honó egana no. Bái faijja óileó tuáñrar, bóin óileó tuáñrar, zi óileó tuáñrar, maa óileó tuáñrar, ijjot óileó tuáñrar. Tuáñrar ijjot ín kuitta itta loiyóre Mogor muúnti Cebulla kelattú diyóre tuáñra mosóitor mazé gola ijjot diya. Mosóitor mazé góttu nelai mosóitot gola ijjot de. Ítarar beçi fuaindóre. Yían manúic ínoré lorogói fottí farar mazé uggúa ítare ítare lorar, uitu ítara baitto lorar, ite ítara haitto lorar, ítar namot ite mokoddima goré, hín endilla táke. Taráre loro ocubida nái. Hoijja ó, fosat ó, ulda fulda ó. Tarár beçiya nainno de, yían óilde sokte, sokto hosuri goijjó de yían. Tarár beçiyain aníyore modorosat maiyafuaindór, maiyafuain mute de zaga asé né eçe, age de zaga asé né? Mosóitot nái. Honó mikká no bañdé. Añárar decór mazé maiyafuain noiyó za. Tóile maiyafuain ínoré 6-7 din, 8 din fán lenda funda duñraiyó de no né? Maiyafuain híinoré ziín mosóitor mazé aníyore gola ijjó, maiyafuain híinoré fottí farar mosóitot mutibólla kini goríyore hátari gira de ekkán, yían duwa bullúk de gura gura fattór de eçe uore tíyaiyore boiyore mute, luçawa loiyore ficottí hoor gán di, héddur. Thatthigánore gúri gari di. Ekkán hotá. Toi bout zagar mazé híino nái, mura mikká táile ekká uçíyore gúriyore aiyér goi. Beci issá héndilla yó asé. Baki raká táile yó, maiyafuain manúic morotfuaindór zagat zai, aiyó zor, iín beci tokolif faiyé maiyafuainde. Hían, iín tuáñr faijja, tuáñr bóin, tuáñr faijja, tuáñr egana, tuáñr izzot, bekkín tuáñrar. Híinoré ainnó de yían tuáñra kosúr bondé. Tuáñra manúic uíno dahait buli, dahait loraiyé hoódde híino dahait no. Kiyá? Tuáñrar bútore insáf táile maiyafuain ainnó de yían, híanottú uín udda nahók thóri zargói. Maiyafuain ziín mosóitot gola aijjíla, híinolla uín udda nahók thóri zargói. Kissú maincé hoódde ebbe dheikkó fangori kiyá hoór en hoódde óile, nodekíle fúinni. Nodekíle keén goijjé dé fúinni. Hóbor dóiyaye, hóbor diyé. Har beçi, hozonor beçi, hotókkonot gola aijjó, hondin eri diyó. Aró ki goijjó yían só. Añárar kissú zaibou de no, ijjot zaile tuáñrar zaibou de, tuáñrar faijjat zaibou de, tuáñrar egana gucít zaibou de. Baáror decóitta edeggún asé, 17 wán mronir mazé tuáñrar ekkánor gán, tuáñrar ek farar ijjot gilé goi, aró házaro farar nái né, ítarattú kessú no óibo. Iín hoó foredde nizor farar ijjot basita fán, sida fán. Tóile héçe bútore Mog bagi aiccé, miting goijjé, tuáñrattú thip loiyé. E bagir manúic aiccé, e thémedor manúic ai, boro ai, añára honó tuáñrare zulúm goijjí né? No goró ze. No gorí de óile thip do. Tuáñrattú thip loiyé. Tuáñrare ítara zulúm no goré. Tuáñrar koumoré tuáñra zulúm goijjó diya, tuáñrar faraillare tuáñra zulúm goijjó diya, kiyá tuáñra thip diyó ítarare. E bagiye ítara hoódde ki tuáñrare añára zulúm goijjí né, hoódde no goró. Tuáñrare kettú zulúm goríba, no gorí de óile thip do, thip loiyé tuáñrattí. Aró tará 4-5 din, 6 din, ziín 7 din aiccíl éçe, híin háiye dé híinor thiañ, 1 lak giyé, 2 lak giyé, 10 lak giyé, hodún háiyi, zedún háiyi, híinor thiañ híin añára tuáñrare aníyore foóñsai diyum. Héen no hoiyé. Hoiyé né? Kiyá tará eggúa hókkor uore tuáñra dhaki aníyore manúic iínoré lorór, beçiyain iín eçé golaiyóre hoódde. Kiyá ítarar hotá mozin buzá zadde? Ítara tuáñrattú thip loiyé, tuáñra diyé, tuáñra kiccú no goró. Añárar manúic hóraf de. Hé hísabor uore bout góror goru dahái felaiyó, ziínoré cáçaiyó, iínor goru hái felaiyó. Hokkán góror sá saman kessú no rakó, feti óite cúru gorí óre ítarar hoos suor foijjonto. Kiyá? Híinor bídiyo asé maincótti. Híinor bídiyo maincóttu asé. Sá saman óite tuáñrar manúic foóñsai diyóre, hítarar góror sá saman uddá lut goijjó de yían, hítarar maincé bídiyo gorí raikkí. Toi ehón híin ki Gobá diya foré de sis no, yáde mobailor mazé rekodingot táa zagói. Lut óilok goi. Goru yó hái felok goi, híin ó lut, saman górot asé de híin ó lut ói zok goi, loi zok goi, beçain asé de híinoré yó lor goi. Lekin beçiyain de góttu aní mosóitot golai zodiya zobordos naforote ham goijjó de yían, hétallai híyan goijjó de hóboror mazé, hotár mazé tulí diyé de. Buzí faijjó de óibo. Tóile yián óilde Lomboccoror hotá. Yá zar zar górot tar beçiyain ó lorai diyé. Kessú manúic ítara duizon manúic dóri loi zargói de, kintu ítarare kiyóre ezzon dóri niyói falla, mukammal hoói no farir, ezzonoré zabin tabin lodde héen ten hoói farir, zeddúr foijjonto hoói farir, zañór. Bála ók, Allaye bála gorí cúndor gorí rakók. Murubbi ziín asé, iíne sóolot dóile cúndoijja goríyoré fara ara solibó. Tuáñra ezzonoré ezzonottú hañdót luwa foribó. Ezzone moille arezzone dua goríba. Hái no faille dua diba. Uri zaile dóriyoré añsár diba. Iín tuáñrar eçé táibo hámaka. Iín eçé bútot táibo. Iín honó mikká no zaibo. Baki yían tó aiyí dusára zagat. Hoçé Mufti Nozir Ahmod sáb íba de mufti noó en hoór. Toóu íbaré íbaye noó en hoilé ki? Kiyólla Birbijja cenelor mazé lekér uá. Mufti Nozir Ahmod en hoi. Ar kissú kissú maincé dhaker ó. Íbar hotábattára loi hoódde héçe bútore íbattú matát tulil lota sibiyoré foor muri foijjonto sibi, tengor buijjól foijjonto sibilé Bormar honó dahottú ek kunattú, honó kunattú Bormar uggúa hala horof neelibó de héndilla no táile íbaré mufti hoi faida asé né? Honó ekkán histori no zané dóile, honó ekkán decór hár kaliyór no zané dóile, ene eda asé, buza bile mate fa miyó miyó matat táa dóile, fúañti zudi aró duyus ibini duyus hoó dóile, zedún Rohingya thaimedholla ham goré, hítara bekkín duyus ibini duyus en hoó. Tui uggúa decór agóu no sinós, guijjóu no sinós. Óine, decór uggúa guijjóu no sinós, agóu no sinós. No sinle no sin. Bekkúnoré hoiyós de yían golot. Kiyá? Beggúnoré hoiyós de yían golot. Añára yó hoi farir. Zedún ARSA Rohingya thaimedhoré saport no goré, iín beggún duyus en hoi farir. Lekin no. Yían no. Beggúnoré keéngorí hoibó? Zar zar monor bútore ekkán séidde asé, dil asé, ítattú mone hoilé goríbo, íte mone no hoilé no goríbo, añárattú mone hoódde gorír. Tuáñra añárar monor údda girós néki? Tuáñra duyus ibini duyus, Nozir Ahmod sáb, tuáñra ki añárar dilor údda girós néki? Añára tuáñrar kissú ham gorí no fariyum, endilla néki? No, no. Tuáñrar ganot tuáñra girós de. Tuáñrttú ziyán foran asé, híin ó yían ó tuáñra girós de. Zar zar foranot tete girós de. Añáttu mone hoó de ítara añí saport gorí bolla, añáttu ekkán fesiliti asé. Híanoré mana gorí no faribá, hían saport goré buliyóre beggúnoré duyus daki no faribá. Hían Allar mazé tuáñre dur akol no de. Hétolla tuñí gorgó gasot ziyán sáyat boiccó, Israiloré gorgó gase basaibó hoódde, tuñí ziyán sáyat boiccó, tuáñre no basaibó. Imam Mehedi aiyér hoilé Israil duñr de de, duñr diyar hotá no. Mane, tóile hóde, kessú maincé hoódde ki, hóde 8 lak Rohingya thaimedho, ARSA zoriya hóde 8 lak manúic rifuzi óiye. Manúic Rohingya thaimedho ARSA re saport goródde ítara ki, ói saport no goródde ítara yó aijjó goi en hoil néki? Zará saport gorér, añára saport gorír, añárar górbari aigiyói, osubida nai. Tuáñra kiyólla aigiyó goi? Ki hame aigiyó goi de? Moge bela baibó de étolla tuáñra dhore aigiyó goi de. Tuáñra añáráre sára soli no faribá. Añáráre deiyó no faribá. Añárar hotá beci hoibá. Rohingyar thaimedhoré tuáñra deiyó no faribá. Tuáñra hítararé sára soliyó no faribá. Taráttu dhoóñr dhoóñr dhimán ókkol fusár goríba. Tuñí hon manúic? Ettóttor hotá ókkol, einka goijjó, hé einka goijjó, janab Ataulla sáb, tuáñttú sual gorídde, Arkanor mazé honó uggúa manúic héndilla añáttu nái, añáre juab dibo de héndilla nái, aññí tuáñttú sual gorídde. Tuñí híbar paáthot mazé, híbar héddur sual goró de héddur foóñsite. Tuñí híballoi sual goró de héddur foóñsite. Híbar ruasur loiyóre hotá hoóibolla bóliyoré uddá ezazot faite, ruasur agottí 10 zon táa de, hítaralloi hotá hoó foribó tuñítte. Kiyá? Yáttu baré tuñí niroc de tálla. Héçe rul asé, komiti asé, rul asé. Rul bai rul, komiti sistemor uore sistem diyaiyóre, héndilla goríyoré tuáñtte héddur foóñsi fara. Ekkubare híbare deiyó no faro, hóde cíng no hái, hóde cíngor zul hái. Ruáinga thémedhoré hóde añára deiyó no fari, taráre sára añára soliyó no fari, tará añára deiyó no fari, tarár hotá dinor mazé soli no hoilé, añáratte bát faní kiccú hozom no, taráre dui ohór gail dilé, Ruáinga thémedho ARSA mazé, ítara nek ham gorér, macállah, alhamdulillah. Allar mazé hoiyat daraz gorók. Allar mazé taráre aró mazid toufik douk. Hítarattú túra bohút guná hátá zodi hátkana bec kom óileyo, iín ziíne niki Patwali, Pathanali ókkol, ziíne de asé, mone hoó de héndilla leçáir feçáir goríyoré, gail cúil diyoré, seder beder goríyoré, de asé, ítarattú hátkana bec komor din, ítarar fiçor uore tuli feler. Taráttu hátkana ziín bec komor, híin ítarar fiçor uore tuli feler beká. Yián hoóiyo no fare. Foriyare gail diyat, foriyar gibot gorát, foriyar hotá hoát, foriyar íba sára, híbar icú banon, iínor bútore tuáñr neki forot forot haçiyoré zar hotá hoór íbar éçe fara zar goi de tuñí hoóiyo no faro. Ar uggúa duyús ibini duyús, Nozir Ahmod sáb. Kiyá íbaye more Nur Fattirkilla duyús ibini duyús hoó hísabe, híbaye more hoó de yían, mor namman mui fíraileyóre, íbar namman yó lagai diyum diriya. Mor namman mui fíraileyóre ne, íbar namman yó lagai diyum. Mui honó age íbar hotá hom de yían no, foila cúrut mollai bidiyo ekkán banaiyére, Birbijja senelor mazé gólai diyé. Héçe mor fotó lagai diyé. Toi hé hísabor uore iín soli aiyér deriya. Toi duyús ibini duyús. Zibá uggúa niki Nozir Ahmod sáb asé, e Nozir Ahmod sáb zibá asé, íbar hotá mozin. Íbaye ziyán ekkán, de asé maincóre hoó, maincóre kontrol gorá, maincóre buzá, maincóre, de asé Ruáinga thémedhoré gail diya, hítararé, de asé bura bála hoó, hé andaz mozin haçilé, Allah dilé 70-80 bosór umor óiye, 10 ana óde no táibo falla, Allaye no haçók bos, tuáñr gin tuáñre douk. Eé? Koumolla Ruáinga thémedhor mazé ham gorédde, hítara bekkúnoré hoiyé dé duyús ibini duyús héen hoódde. Añára éçe maincé hoó de ki, hóde muráttu neeler búza, fundot uggúa laçí, hóde matát uggúa fuñzá, íin óiye dé né. Keén? Fundot uggúa laçí, hóde matát uggúa fuñzá, ki hoó sai? Duyús ibini duyús. Híyan hoódde híyanoré gail noó buli buijjó dé né. Híyan gail noó buli buijjó dé né. Híyan ki ar zonollá tobbí sára goinnó buli táijjó dé né? Noó, tuáñr e umoror mazé tuáñttú híin goríbar noó. Umor to hargín hotókkonot zaibou, hoói nofaré Allaye. Tuáñr e umoror mazé tuñí híin goríbar ottó noó. Bakiyó bolazuri goródde óile ziín e hátgana ujáthkai fosím mikká forór, guçúr, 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 guçúr haçi zaibogói. Allar Rosuloré dooro. Bec, tuáñra eto gom ói baade yó tuáñra 3%. Tuáñra Rohingya thaimodoré saport nogoróinna, ho parsent? 3%. Arkan Thaimor zoriya saport. Tuáñra 3%. Eto gom ói baade yó, eto buzóinna óiyoré baade yó 3%. Ar 97% or mazé ebbere bála manúic nái, eéno nobuijjó. Fottí zonoré duyus nodaikkó. Héçe bútore yó bála táibo, Allaye raké, noraké de héen. Tuñí tohón hoilé de bekuac ói zaibói gua. Abu Jahelor báifut hísabe tuñí hoói faribá. Fottí zonor mukótti hotá iín cubá node. Hotá iín cubá node. Hétolla tuáñr mukótti di faribá. Tuñí fottí zonoré duyus ibine duyus goddé no né, ARSA re saport goré de ítararé hoói faródde no né, kiyólla Allar mazé burai zettó cúru goijjó, din asé de yían thani loi féledde. Tuáñrgín tuñí goni sógoi. Edduggún maincóre keéngorí hoibá? Ekzonoré, fañs zonoré hoói faribá. Héçe bútore bekkúnoré noó. Bála ham gorédde manúic ó asé héçe. Bekkún bura noó. 97% keéngorí bura óibo, tuáñra 3% keéngorí bála óiba? Bála, añár koumor bútore bekkún bála, lekin bura hom. Bekkún bála. Tuáñra 3% zeçé asé, héçe yó asé bála, bura, 97% zeçé asé, héçe yó asé bála yó, bura yó. Allaye becók hoói fare. Ekkubare héngorí buza neille fangoriyoré zudi, jahil aiccé fangoriyoré zudi, dolil diyoré zudi hoódde óile, théngor matát tuli tulota uñri, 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 théngor tallot mazé buijjó ólor feçot foóñse fán, eçé bútore uggúa honó hala húruf nái de yían, honó ekkán itihas nái de yían, honó mojlisot no boiyé de yían, híyan dase yíanor zoriya sobut. Baki hotá beci hoitó no saidde, lamba ói beci giyói étalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot solot bout dhoilla táke, fottí bái inde cis híinoré riksot no niyó. Zibá duyus ibine duyus buli hoiyóre decóitta thíyare daker, dakibar hók no. Híballa bóliyoré hoiyé dé hotá iín, fottí zonolla no. Yíanoré dóriyoré haçiyoré tukura tukura gorí ikká ikká loi zai. Allah Rasuloré dhoro.